raga che vogliamo fare stasera boh e non lo toglieci tu pure io questo è anche pure io voglio e che vogliamo fare ma che ne dite se andiamo a ballare no vai io domani lo studiamo raga però io devo svegliarmi presto domani e stessa cosa io no raga io ragazzi o no perché ragazzi io no perché idem cioè quello che hanno detto gli altri pure io idem eh vabbò guaglio che vi devo dire allora raga abbiamo deciso cosa fare stasera guaggio andiamo a ballare no marco mi devo svegliare presto anzi penso che non esco proprio tengo un poche male panze sentite ya anto che schifo comunque a ballare no perché si sa poi bevo e so male e quindi che si fa ho casa libera se volete potete venire da me per me va bene si si per me si può fa e raga per me per me per me oppure vogliamo andare a ballare un'altra volta andiamo a ballare si facciamolo contento andiamo a ballare a ballare tutti stasera altrimenti no non siamo più esattamente nel boss chiamala pronto vita sei pronta si si lavano i denti ok chiamalo un'altra volta no non la chiamo più vabbè chiamano ottimo io pronto oh ma vuoi scendere sono pronta solo che mi devo cambiare le scarpe perchè se andali non andavano bene vabbè si sta cambiando le scarpe vabbè si sta cambiando le scarpe vabbò mo la richiamo eh no la chiamo io dammi qua ma di scarpe le hai trovate o no? sii e quando sp*****ci? e questo è un ascensore e che la prendi a fare l'ascensore che abbia il tuo primo piano e che cos'hai tacchi? che dai ti devi mettere tacchi 3 secondi ti do 3 secondi poi me ne vado eccomi uno arrivo due due e mezzo bellissimo e vediamo il servizio ragazzi scusate il ritardo ma la fa un c*****o maracaibo Sì Sì Umbriaco Oh francisco Andorio Non mi sento buo Ho bevuto un macchettello di troppo Guaiu ho vissuto Ragazza mamma mia Che pecora Che puletra Che cavalla Vado vado Ehi Marco che succede Eh la cavalla Ebbene l'hai data a bere Eh cosa ti volevo mangiare Ti volevo mangiare Eh mi ha morso Ti ha morso Tampi scatarengue Eh Ma che è una cannibale questa Eh accompagnando un bagno Andiamo Andiamo Raga non voglio cantare un po' E metti qualcosa che possiamo cantare Ah ma me la vedo io Eh bravo Quando cantano cantano E il suo giorno non puoi schiarà Quando giù c'è la raia A se pensare l'umbangà Ti ha mamma Baramba C'è la campana Eh Eh Ne metto una io Eh Oh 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 A meno a mano Tirino Gazzano Oggi Quando la notte eri sempre più bella E non come adesso Nel sabato sera Madonna mi avrà E non come adesso E non come adesso Oggi E non come adesso È un mestre una canzina Tu Una canzina Tu È un mestre E non come adesso Si vola Come un mondo Liberati Portavia A me sta metto a letto questa melodia Mi sono anserese e sei pochissimo Andai un po' più su e vieni veni con me Che vieni con me Ehi oh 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 Sì Sì passo io Ragazzi aspettate ma Antonio Non so prova a chiamarlo perché non ha visualizzato Vabbè Pronto Andò è letto sul gruppo No Alle 10 pronto passo io No non vengo Come non viene perché Mi lasciato Mi ha lasciato Mi ha lasciato Mi ha lasciato Ah ti ha lasciato con Jett E' andò non ci pensiamo Ti vengo a prendere Ti distrae un po' No, forse non hai capito, io non vengo Yando, non fare così, ti capisco No, non capisci Come non capisco? No, non voglio venire, voglio stare a casa a piangere E non è peggio così? No, se mi vuoi bene, fammi stare solo a casa stasera Eh vabbè, e stai rilassato, mi raccomando, capita a tutti No Come no, sì No Vabbè, no, no, non capite, no, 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 ci sentiamo, ciao No, ma io lo richiamo Pronto, pronto Antonio, guarda, adesso mi sono messo in macchina In cinque minuti sto da te, scenditi, distratti No, no, ormai è tardi, la sto facendo finita In che senso, Antonio? C'è sì, gas, basta, è finita Un gas, come un gas Antonio, pronto? Antonio, pronto? Antonio non fare stronzate Antonio non fare... Antonio non fare... Ottavia, pronto? Chico, ma dove sei? Ottavo, non è il momento Ma che è successo? È successo che Antonio si sta suicidando Boh, vabbè, comunque, riaspetto Giulia Ottavia, non sto scherzando Ha detto che Coggetta l'ha lasciato Ha acceso il gas Sto correndo da lui Tu nel frattempo chiami il 118 Sì, 118, subito Antonio, Antonio No, e io la sfondo E la sfondo E non c'è il termine, la devo sfondare Ma che è fatta, è merda stavolta Ha seguito i tentativi, già si è aperta Guarda, quella ci si ingassa veramente Ma nonno Ma nonno Mi suicido Ma che ti suicidi? Ti ha lasciato E te lo trovarà, da dove? Ma non la provi La provi? Mi hanno fatto l'amore con un altro E sono a volte del giorno queste cose Ma lo vuoi capire? No, non capisco No, lo vuoi capire? No, non ci riesco Non signoro, vuoi capire o no? Che la so tutta una vangare so SABATO Mi succede ogni SABATO Che mi accorgo che SABATO Perché sento nell'aria la voglia di te